Lakhaing Korahini, Sarupathar Lapen, Lakhaing Koragetom, Bokajan constituency of Harman, Aki Joypen, Longlia Pata Kironamai, Kapaman Pon. All Party Hills Leaders Conference KA Kesom Ani Chitsi Don Thong Kepsose All Party Hills Leaders Conference Ahem Tun Atum Kacheo. Ingdeng Krisi All India Karbi Students Union Foundation Day Catalan Pon. Step into a rewarding healthcare career with Karbi Paramedical Institute. Get trained by expert faculty, learn in modern digital classrooms and secure your future with assured job placement support. Affiliated with NIVPS and approved by the Ministry of Skill Development and Entrepreneurship Government of India, offers quality education at an affordable cost. Admission open for the 2026 session in BSc Nursing, GNM and ANM. Your journey towards a respected medical profession starts here. And for more information, contact the number that is given on the screen. Karbi Anglong Live ada babirta long pen ilisami mirinhan sepi penyebertang ton pen arjupanikta. Kedamtang arko ni paing kora hiniarni Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue Department pen patir piponsi Sarupathar MAC constituency ke parlo Balijan DC LP School playground mate patu aklamalong purthimi akemang 2.0 Metang along le metang hempu a TPNC Sarupathar Lapen Bokajan constituency of Harman Aki Joy pen long le pata keronamai kapaman pon. Labang Somay along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Rideng pen Karbi Anglong along kedo bari makhaya tumapan Aki Joy pen Pak Surikit Home so se ararapan long le pata ron ponsi Jumi senalam thesina me kachitong dun arado ana tumapan Clardak pen than pon. Maya long aluhi sarpo mana peng pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang MLA Dorsing Ronghang Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Avijit Crow EM Surjo Rongpar EM Ritay Singh He EM Richard Tokbi EM Kachi Rongpipi EM Madhurya Dhekial Phukon MSc Kadom Terangpi EM Tulotoma Hasnu EM Madhuram Lekthe MSc Dr. Mongwi Rongpi MSc Fengpiga Rengma Karbi Anglong Autonomous Council Board Chairman Atum Abarim EM Jivan Chandra Pathak Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue Secretary Sihim Taro Joint Secretary Tensing Rongpi Mandal SK SGB Atum Rong Asar Atum Anparta Pendangan ke Taking Atum Chetong Dunsi Mesen Penmai Pichun Pon Adunto Lumta Hanse Lapen Sarlongki Terang Atumapan SGB Akimi Apu Pekpon Lapen Prabjin Pen Skill Development Training upon HSLC Lapen HS Ki Untang Atum Apan Training Tangdelote Sakuri Setami Pipon PG Bangso Mayalong Pangdakpon Pota binamulya pota dia hoise Oha jua Lohote khua boa Aro potao Utekini free ani Karbi Anglong Autonomous Council pa dia hoise Tar pisot Protek MEC homostit moi goisilu Public interaction or কার্যসূচী লৈছিলো সেই সময় ৰাইজে আমাক কৈছে আমি পটা পোৱা নাই সেই কাৰণে আকৌ পুনৰ উঠিমি কিমান 2.0 জৰিয়তে আমি আকৌ 1 লাখ মাটি পটা 1 লাখ পৰিয়ালৰ মাটি পটা দিব কাৰণে আমি সিদ্ধান্ত লৈছো কাৰ্বি আংলং অটোনমাস কাউন্সিলৰ এই বছৰৰ ভিতৰত আমি 2 লাখ পৰিয়ালৰ মাটি পটা বিনামূলীয়া দিয়া হৈছে পটা লব কাৰণে বিফাৰ্ম ফ্ৰী আৰু পটা নিব কাৰণে অহা যোৱা হে খৰচটো গাড়ী চাৰি আমি কাৰ্বি আংলং অটোনমাস কাউন্সিল পৰা ব্যৱস্থা কৰা হৈছে লগতে তেওঁলোকৰ খোৱা বোৱা কাৰণে কাৰ্বি আংলং অটোনমাস কাউন্সিলৰ পৰা দিয়া হৈছে অজনজাতীয় লোকসকলে ইয়াৰ সুবিধা পাব না পাব সবে পাব যিবিলাকে ইয়াত স্থানীয় বাসিন্দা আগৰ পৰা যিবিলাক আছে এতিয়াও থাকিব আৰু ভৱিষ্যতে থাকিব কিন্তু নতুনকৈ অহা মানুহবিলাকক আমি ইয়াত স্থান নাই এইবিলাকত তেওঁলোকক পতা দিয়ে নতুনকৈ মানে কিমান দিনত কেতিয়া আমি যিবিলাকৰ আজত কাৰ্বি আংলঙৰ গঠন হোৱাৰ পৰা আছে এতিয়াও আছে তেওঁলোকৰ পূজাৰ কাৰণে আমি পতাও দিছোঁ Sangti Hidipen Prozenterang Karbi Anglong Live Kidam tangar ko ni phaing ko raisiar ni All Party Hills Leaders Conference Rachari ke Kesom Arnilo
bonta labang sorni all party hills leaders conference rachari ke kesom ani chitsi Kopili constituency la pen Lumbajang constituency pen don thong kep so se ahem to natum all party hills leaders conference asong upon ning chethe athai avilu election mate kilik hai un elo pu penajok HSDF asong along kachepok tun Kilik nang kate bogbom ajok non malom rachari asong utum arm kachesan ihin a party ihin dunrup hapu ahin a party hapu dunrup pu asonsi thek dunlong lapen arju dunlong lasonsi non hedjong kisen bon mate kisom pona rachari HSDF along tami APHLC Congress BJP pen kecheng lok prek jam rachari asong atum pen COC HSDF asong along aniwang takachepok dun asonsi thek ponlong Lason si kedam tang arkoi ni phaing ko raisiar ni le thop sedame HSDF amai phura jentimong abohalong Kopili constituency la pen Lumbajong constituency pen don thong kep so se APHLC hemtun atum amithang arachari APHLC KA kesom ani chitsi HSDF along kachepong dun Ningkan thong kepleng po National Party nang kachari mate ilitom apor kipi bonda Karbi Anglong arada kisung ake boy jok un elang lasi kewangji apor mate none phongke Regional Party HSDF aphan apor pi senang po ajok rat atum HSDF arachari asong long ani wangta nang kacherap nang kacheto dun pen nang kachepook dun do bom lo pusi HSDF amai pu rajan timung pen thampon Lapen Kupia Potsi All Party Hills Leaders Conference Rachari Pen Kachio Nang Kokma Laki Kadukawe Karbi Anglong Rata Chini All Party Hills Leaders Conference ke kilik kachepai jia jakong avilu athe kilik along inglong aso akhai detsi vote joglong choji pu ajakong avi laso joksi All Party Hills Leaders Conference ke hai un e lo pusi chini lo pusi ni tum pen pachini pon pusi HSDF along kachepook do na tumpen pachinipon lapen APHLC alang litum inglong asodet si vote joklong chojipu thanwer lo bonta non alang litum abangsi National Party lapen prek jama khai pensi chilang thurapet lasi nilitum All Party Hills Leaders Conference aphan ninget he athai kavya jok HSDF along kachepook do nang kong luputa rat pen chethan ponrenti ora Congress pen ci ora BJP pen ci ora APSLC la kahayun iloposi ci ora nang litum wang pen dang cerap nang citudun popusi nang litum ham pacini pon lol pen epilo lang litum pan la pen nilitum mana pudo HSDF kala ke BJP B team bu nitung B team da kali C team da kali nitum ke A team nona duhu MLA election da nitum nitum si goal pipo number 1 nam bu nitum si A team lo hala ko mas nang pudo na tuma leving doh pinia wing doh patumai hai bang si halatung bang arlu pen dola non na bang dola si bang National Party long sop kado ko a Congress a CPML kado ko chelang rapong halatung bang in kumalon de bitim gedi lase hala kumatum senang pudun ma halatum hello bitim lo amat aprang nili APLC long sinili kam klem le ha APLC long kam klem lo mo pen sar thanel ha asona taxi ni tum Karbi tum det abhut pen ke hain e tuining chithe dam pen si mane ako laso ining chithe bedalo mane Karbi det bhut hain e doko eta chini holo mate bang khai han ke ni tum halaso non jai bang than lo mane nang ne mane ni tum arlang det le jokna ko pen si klem dun bom lo un edat mane un elo pu manon pusar bang parti se seng lo maladak lasi piniha Halloween pen samedak an lang la News Report, Karbi Anglong Live. Bangka prega khaya tum ason Karbia khaita loke Charlie anat paprang do nang jilapen kilang charidun ji aphan pura kidam tang arkoi chikloni phai ingkorei si surini ra kretrok aningkan All India Karbi Students Union mate AIKSU hamphang asong amahang pathek ponsi non an artaninkan krisi an nang choksi ingdeng krisi foundation de mate mahang ketekarni talon pon lason si kidamdang arkoi ni phai ingkore siar ni ada por phai troksi a por pen AIKSU asong alama pangjar pon si puthot ada por phai krisi a por pen Karbi Anglong di phorong sopi farmer growth center along
Ingdeng Crazy Foundation de mate mahang ke ani amiralon pen talong padopon na. Labang solong AIKS yomai pu starson ti sola pen tundang mensing teron pen ngai chari ponsi song ke klem ke dam ki thir thip jia phan than bang Dr. Lipson rong piari deng pen penangan adi doklong lam ki AIKS yo song ke jato makang thang Ibang somay long HTL Chairman Saising Rongpi, Principal Vibison Rongpi, Karbi Anglong Women Justice Forum Mamay Violet Depi, Ruwesin Introduction CEO, Malong Timung Penan part of Penangan Manpeng Kedo Tum Chetong Dunsi, Indeng Crazy AIKSU Foundation Day Mache Mahang Check Ami Adido Krong Pen Talon Pong. Nitum 2016 sila bangso song mahang batek 2016 na bangso song mahang batek wek abang pula ke Mr. Inus timu alang li ke ko pai ke lang no pen ajok hatek long si senior ni do bom lang hala jangkar sakiat ke salong ako ki pita pen ajok selang li hatek dunang velo kasi ning duk lo ni tum la pini la bangso ni tum foundation de kita lo ni alang li ka ni tum pan ning duk pegan tapi ni tum la bangso putak semi tum Karbi Anglong tum mus council pan chuni reporting tum Prabjin pen la jangkar sakiat ke salong ki po tum ana phat nang li tum council pen bo i pi dun ra alang li tum phan la bangso akisung men ki jok dun pha lalo Dipu Pen Gowinti So, Karbi Anglong Live. Lakhai Koratro, Duarbaguri MAC constituency under Lakhahini, Dolamara Bapuram Tokbi Arong Open Stage along Duarbaguri Press Club, Karbi Farmers Association, Lapen Agricultural Department Atum Chelang Petpen, Badamachili Kirona Jame Kedengpon. Labang solong kachetong dun Karbi Farmers Association amai puting kuingti Karbi Farmers Association General Secretary Soron Singh Rongpi, Karbi Farmers Association Spokesperson Hemari Rongpi, Publicity Secretary Sondon Terang Lapen Agriculture Department Daithor Farm in Charge Susanto Bora, Duarbaguri Press Club amai pura Jesteron, General Secretary Rangsina Be, Financial Secretary Robinson Kiling, Publicity Secretary Joy Singh Teron, Kajiranga in charge Rowelson Rongpi, Office Secretary Edwardson Crow, members Mir Singh Tokbi, members Moses Terang, Bapuram Tokbi, Arong Arat Lapen, beneficiary atum penangan chetong ponrenti. Pirthe mone atum jong hele plang phi ponoi khiti mate farmers ki claim vek nangji. Jong si khiti le claim abang avi pulote nang litangka do o pusdame hormu chona mathai avideji. La si pirthe ke farmers mate khiti ke claim atum aphan ke inghon pon vek nangji lapen khiti ke claim akinang sot. Jong si kaprek akhiti claim lo pulote sarkar atum aphan johang hepin penta hem read gari motor pleng set anpin unji. Lasi Duarbaguri arat atum tak penangan khiti ke claim abang pabang pido open khiti pen Jepang reng ahem tun atum aphan lakha un epin pin kami do olo. Lason si Duarbaguri Press Club abitung atum mate Maipu Rajesteron, Secretary Rangsina Be, Financial Secretary Robinson Kiling, Publicity Secretary Joy Singh Teron, Edwardson Crow, Rowelson Rongpi atum Chingwai Ponsi, Khiti ke claim atum aphan Isondak, Achili Ron Pon Sinangpu, Chingwai Ponsi, Karbi Farmers Association atum aphan Birta Pipono. Kedam tang surini ro engkor apon ingkan Daithor area malom aphan ke kunopak ron ponlo. Labenon Lakhahini Dolamara Bapuram Tokbi Arong Alongke Self-Help Group Atumaphan Mate Bang Parohini Sose Beneficiaries Atumaphan Bada Machili Kirona Jane Deng Ponlo Athema Dolamara Anathuke Longle Mesenpu Mathapon Si Ke Karchea Sonsi Ron Ponlu Puta Duarbaguri Press Club Abitung Atumpen Ningjepon. Na si Jenny tum pini la pusona mai kiding ponlong itum kitchen hot pen itum kachisik pon la bangke bang phokep aphan sini tum chisik pon chalo setami pini ni tum along bang phokep so se bang pharu si pena bat pini na amuni na chitong dun kini tum ningching sam piglo
la pen jasimet ni tum la dak dolamarang kang chot pgali tuar boriang kang long ans tami khiti bati ki claim ki dam ji aning ke hang atum ans tami dopik athira dak rong ro ke khiti bati ka chokleng ki dam tung at latu bangke aprang fisar hin pes tami khiti bati ki claim hin ke thek tang tum do tami government long pen avar sa chu enun thek pen na jok si khiti ki claim ji ning hang tum tami ka tikup do kolong la si la hai hin ni tum un an ke government pen a facilities ki wan pen dak rong ro tum pen chin ki chi than pen alang ni tum phan ke isi choreng avar sai ki piponje phan pula so ki mang pen si tum duar bori press club la pen Karbi farmers press 40 tumhana da president ke chipen da claim bang tum an tami alang tum da dola mara ni le tum ke Karbi sai ti da song tum da na pali long le pin lang so tami nang le tum dim klong nang e thik pi pen ni tum pini da ra tum phan Karbi sai ki chuti ki ra tum phan cherok tok sai ko son se ka te ki nang jima ko li tum an so se ka paching thur ja phan nang le tum addi maklong nang thik pi pen ni tum da ka ra tum phan ke than long ken tum ning sam pik lo loka asara tum pen chingki ti than si alang ni tum ke chipaduk pen ni tum marong jo mohila tum phan ser help group tum phan nang pangrom sin badama achili dang kerom apot chorok parpik lo anso se non etrang pewang ku phan sitami alang ni tum lason nang kikrem News Report, Karbi Anglong Live. Dilai Raikom Saiki Angkang Mate Dilai Police Station Angkang Dilai Hitialong Ihum Altoaka registration number AS01 EP9138 along pen Barmi Supari Bek Sirkep an Kilongpon Dilai Raikom Saiki atum Kilongpon Supari Kepon Altoaka Dilai Raikom Saiki pen Chepajok Jiaphan Arlo Atowar pen Kang Hupon Jiaphan Bor Ipon Khatkati pen wansi langwoku anat pen si Kepon Jiaphan Kabor I Bonsitami Raikom sai khi atum ta ami thanga sai ka chiklem bom khut bangso ahem konglong phan pasang toilo bon ta adima long pen ka juisi aphi king atlung don si dilai hi thialong nge ponsi ka kuruk dun la pen la bangso hot lin pharo ke thomra ingkoi barmi supari longpon bangso ador hi thialong lake lak ke thom so se la pen ka chingang check atum amen lake Raju Hassan Nogang Wasor Lapen Nazir Hussein Doboka Sortosi Raikom Saikia Dopen Than Pachinipon Bangso Long Dilai Police Station OC Jitumoni Saikia Kido Hotsi Arona Ting Ben Kadu Kavya Sai Do Ansitami Chepari Deng Pon Lokusing Birta Riptun Long Dilai Pen Bijorong Pi Karbi Anglong Live Chase your dreams and we are here to help you at happy and see Karbi Anglong Arisoi Jang Loke Charlie Amo Kemisen ang take Kilongji Aphanpura Assam Gorof Award Binong Teron Pen Binong Coaching Center NEET and JEE Dipu Manjato Warpi Adung Heralong Kang Pupon Lason si Kedamtang Arkoi Chikloni Pai Inkore Sierni Ada Por Pai Sirke Brachitim Apor Pen Dipu Manjato Warpi Adung Heralong Binong Coaching Center Ing Puponlo Karbi Anglong along ke NEET Lapen JEE Coaching Center Mate ke Charlia Dim ke Cheng Silang Lapen Kadokawe Bang Pokep Anapan NEET Lapen JEE ke Charlia Warsa Longpon Jipusi Coaching Center Ahem Phup Mate Assam Gorof Award Binong Teron Pen Thangpon Bangso Coaching Center along ke Charlie Ponlongji lake NEET JEE Lapen Anparta Class 10 Mate Ingdeng Kep Science Mathematics Social Science Hindi Anparta Ingdeng Kri Silapen Ingdeng Krihini Apan Physics Chemistry Biology Mathematics ke Charlia Warsai Longpon po Anso se Klar Dakachini ji Apan la screen along ke paklang pon contact number 8453944755 Lapen 9387104802 Lapen ke 6901058842 along Humri Iglote nang litum Klardak pen Chini Ponlongpo
Laben labang so mai long Karbi Anglong Autonomous Council EM in charge Richard Tokbi, Assistant Professor Maggie Katharpi, Karbi Students Association Dipu District Committee Chunbang, Sona Singh Rongpi lapen on part of Pinangan Man Peng ke doatum Chitong Dunsi, Coaching Center Kangpua Mai long RD Pidun. Binong Coaching Center. Okay, itu inisiatif Kaching Hon, Asun Garaf Awadi, educationist, Mr. Binong Tera. Alang li fana kiru pilo alang li Binong Coaching Center Kang Pupon Tek Pen. Puthon li fan sami chief guest ay sam li fan haksi. Especially la NEET, la pen JE. So putha class 11 la pen 12 standard student la pen fan. That is a future. That doctor la pen engineer keman tekti apan. So fan keman ada dan alang ni present a faculty that dulu lapen puthot la high student atau fan manja hawar long so coaching center Karbi Anglong da so coaching center avila putar chokla setami alang li son kematha kamunti dam quality education ke wan thek dia fan alang li la son ke claim thek upon ni akiru pilo alang very young and energetic nega kada alang li fan akiru si pitulo alang li son itum fan ng kirab dun luka charlie ng kapaprang theki fan kapaprang pon theki fan like we should be learn from the state of like Mizoram is also a state from the northeast literature long lang dalom te India long kenong top 1 of sidolo we beat it already for the Kerala nili no mat ke thek long bangke li tum Karbi Anglong is vesa bangke ili tum la so sai bang kompik lang basi dak man da long bangke kitchen silo kang pupon basi kato ko be alangli ke ino chipaduk pi bang pu la perna sam gora be bor chita me ke long bang pu lo basi jasmet pet la puson our sai bang ili tum quality education bang kam se wanang ji pulo tangte ili tum kapaprang nang ji bang dupik lang posil ase along tin se tame lon dak man jalo posi di kursi tame ma bukulia kape kadin tame kang kupon ba nang so ili tum Dipupen Govintiso, Karbi Anglong Live. Nipialam ni chinghon chenam lamet hello khe achit he lamet le avite khe rengri pu athepi and ponsi Karbi lameramai tiripia tum pen chepaterpi ponsi ingdeng thongke rapli Karbi lameramai lakhai si duar amla constituency bhokson Hornbill Sport Pathua Klamalong kiching si arani kapaman pon Lason sila bangso jai mek laki ahin pen kevang aro amai atumaphan kedeng pen pangcheng ponsi Karbi Anglong Autonomous Council Soil Conservation EM Prabha Chandra Tarwari deng pen Dondri Ingpu pon pen Hithi Kangpu Babu Teron SGP Kelan Kangpu Soy Ingti Rapchun Bang Tirikam Amai Kelan Kangpu Ponjia Bang EM Prabha Chandra Taro Ingdeng Thongke Brapli Karbi lameramai tirikam amai phu hamren kangpu Ponjia Bang Dhonsing Terang Dunmai phu Karbi lameramai tirikam amai Chandro Singh Teron lapen Sangpi Devi Bepi Chorana Boha Kangpu Ponji Bihu Singh Teron Bhoksong Lams Chairman lapen Radasai Klembang Horsing Be alang litumpen ason ingpu ponpen kijut siarni Karlitang Motiran Taro lapen Onchon Teron Lunkan Amalin Kangpu pon Karbi Anglong Autonomous Council EM Prabha Chandra Taro Tirikam amai phu Ingdeng Thongke Brapli Karbi lameramai lapen Karitang Motiram Taro lapen Onchon Taro Akaya lamo Karbi Anglong Autonomous Council EM Barim Daniram Ingleng ahin pen than ponsi labangso kicheng sia jai mek pijut ponlo Chintong Ben Hemari Rongpar, Karbi Anglong Live. Lakhaing ko rapli Diopani constituency ke parlo athak arnam langpi baha kangtui picnic spot along ronga sarlapen servan cap anparta ronga basa piatum kaching wai mate chethan chimum amai ke paman pon
Labang so kaching wai along Ajay Singh Be Diopani constituency hawar amai phu pensi mai chepahem phu ponalong kachitong don hunaram tiso district committee lapen haison tiso rong asar lapen ronging kwara troka rong asar tumdo anta bangso mai long chetong dun pen RD pidun bangso mai long Chandra Teron CC dun mai phu KRAA pen mai long RD do jot lapen kenang sot Anparta aron alam the ke claim ke dam nang jima lahai hui alam the radatuma phan mate Servan kep lapen kachetong dun rongin ko rapho arong asar lapen rong abasa pia tuma phan than pachini ponlo rong asar atum kedam tang aningkan ningkan kep aprang pen kachesong bom hang bom pen nona phong ke Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram rong hangalang li tum upon Traditional Village Development Committee pichun pon popu ajok doan apar diopania hawar doan arong asar lapen servan kep doan sedami ani ngarong kacipi pon pen kecari pon mate kecari calon aron anparta TVDC jongsi chundet lepute itum arong tinarong arat atum do anta direct central pen si fund do anta TVDC along si wangpo lapen ongdung kaching thorawar saita longpon pupusi lamthe pangdak pon CM Dr. Tuliram Ronghang alang li tumaphan labangso TVDC tamane Traditional Village Council labangso nang pipo pu pensi nilitum rong asar tum ninga rong pensi nilitum pini labangso kaching room lapen nitum okan partita nilitum kecurap ate nilitum ningkan gap angbong nilitum labangso kacesong nilitum akehang alang li sar Tuliram Ronghang angkang gin sopen nangkecha posi nilitum ke ningarong sipilo Bokajan penanan terang Karbi Anglong live Nonaka ipirthe moniratum keter KR ke chebung pen ke do pute ke sokyun e bimar ke long pen ke chenglok penangan akisung dopon koktiti Sitame lahai pen kachapajok ji pulote ke pangtira bangsi ke me pupen Sarihajan Magic Driver Association atum doan chingrum si Sarihajan tiniali waiting shed along ke pangtira sai kedeng pon Lason si Sarihajan tiniali waiting shed along Dipu Dimapur Golaghat Chokhola Deithor Dalamara pen ke chenglok kedam kewang atum gari mate bus Magic kachonghong atum Sarihajan waiting shed ke ter ke air keche bung ason kedokok pen ajok gari ke chonghong atum penangan abang pabang pia tum ke waiting shed dokok ta do bang matsi avida ason si thekpon long bonta Sarihajan Magic Driver Association atum pen chingki chingwai padusi Sarihajan tiniali waiting shed along ke pangthira sai ke dengpon padolo labang sohot ke pangthir pon lake Sarihajan Magic Driver Association amaipu Joysing Rongpi Kongchun bang Bhanu Chetri Dihin Rimbang Vidya Singh Rongpar Ronjit Ingti atum Japon Lin si ke pangthira sai dengpon lo lapen Sarihajan tinialia long ke do waiting shed mate Dipu Road penangan ajak ke ding dolo kang nia dim anta henu et theklong si Magic lapen Eco lapen bus kevek lapen auto kevek atum pen sitame kasemar pon thupa meji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM lapen kechari atum aphan tame kachuning ri padupon lapen labangso ke pangthira sai ke deng pon along bus Magic auto kevek atum methang atangka chepang room si puthot ke pa meji aphan claim pon lo Athe non barla nang lelo pulote RV ke jang hun muni datum gari motor kang hong kang nia dim avideji pu matha pen non repairing pon lo pusi pherang kya thengnu nang pachini dun Kalau tak jo Sarihajan mate handang nang so la rong tham tawa ke tiktok mate dikuti ni ali long la wete set mate gari motor ke chang hong hang mane hengno la lo di ding ko se ka hengno lo do thai pin lo ni pu dim si rai kham cha lo kam pipin lo mana do para vedat bang mi mana ko la ko an la yola si detam sarkar bana chuning ri bom la lang tum repairing fan nang ma tha de bon po bat chong hong bom lo ban na melang tum na bang kri so se to kok lo ati na bang ni tum thang jong kan ana do tinta department ke debi kaba Karbi Anglong Bus Association la pen Magic Association pen auto association ni tum mana ko so no tinta department pen tempu churung churung thang ni bang din hadra to pen top pen
Metang poker be chirong chirek si mesti aku repairing eta mate ke pamada siding kono na bang so kam kichu mayo asi kita ngor dok ana mang tang la kadok metang se pakai itu ti claim pro lo. News report Karbi Anglong live. Nangli Panjong si aron ave pin adim pen dothak pute nangli pan kisung atowar nangli rokta thek. Lason thot si volongkoma ji irrigation along le along aron re pen ke dotoma phan ahemarit katharli pon. Kedam tangani Phuluni circle ke parlo Bokolia irrigation along le along ke dotoma phan ke tharli ke chengpon. Karbi akhai mati Anglong aso khai atum akimang Anglong aso tum kalitet mati aron re pen kedo Karbi Anglong along le along tharli nang jipu akachisong penangana ji dingpon lo. Labangso kachisong ington pon pe arniwang chesong bom si Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hangpen volongkoma ji along irrigation along le along kedo tum don pharo so se atuma phan katharli padopon etlo. Lason thak si PGR VGR along le along kedo atuma phan ta tharle pon herak nang ji pusi pherang ke along penangana tumpen chethan pon renti. Phuluni pendir chuna rongpi Karbi Anglong live. Dang te pini ada babirta kila ponsi kang ton poniklo arni kemi.